Tenme que sentar ao sol. E agora vai tardar. Tenme que sentar. Como ven, sempre o ven. Espera, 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 Pablo. Espera, Rosy, espera, espera, déxame. Dalle a volta logo a todo. No, mellor que dalle dando a volta que quede dorado. Queda toda douradiña por dos lados. Claro. A ver, hai algún... Saca esta de aquí. Esta que temos antes. Sí, va, veña. Hai as dúas xuntas. Verde, entramos a. No, solo é que se dore da outra parte. As castañas. Feita xa están. Bueno, se non hai que ser un cuarto de hora, oye, tampouco non pasa nada. No, pero Non pasa nada. Podemos ver que outro. No, esa non é. Vamos, va. Só la pena que non estea aquí. Non está. Venga, serra. Serra, o chorizo como está, mira usted. O chorizo non lle compro outro pouco. Xa, se fai falta 10 minutos, son 10 minutos. No, non se dá ben, non se dá. No, é mellor que estea ben que estea mal. Non está Porque está mal pasado. Eh! Non está mal. No, Vai pa ali.